Добрий день, вітаємо wszystkich. Dneska знаходимо się w Lichnicy i korzystamy z hostinności pana Michała Warchiła, który pochodzi z Krampnoj. I mają pasję, możemy już tu sпереду widymę cerkołciu, która była właśnie tyma rukami stworena. Panie Michale, powiedzcie nam, czym ste взагалі zaczęli się czymś takim zajmować i jak długo się tym zajmujecie? Oj, długo się zajmuję, bo już będę, nie znam, około 40 roków. To już czasu mi się nawet samemu wierzyć nie chce, że to ja już 40 roków się tym bawię. A odkąd się wzięła dumka, żeby się tym zająć, nie znam. Ja to taki majsterkowiec od dziecka był. Lubiłem dłubać w drowni, robić różne zabawki, takie na poziomie tamtego wieku, prawda, i moich roków. No, a jak się przyszło tutaj do Legnicy, ochota szła dalej za tym, zajęty się czymś poza robotą, prawda, bo nie tylko samą robotą człowiek żyje, pracą zarobkową. No i To ste traktowali to jako takie wykorzystania wolnego czasu, no, tak? Chodziło o to, żeby dodatkowo się tym zająć, tym bardziej tym, co ja lubię. No ale tu, na tych warunkach bloku mieszkalnego, to żadne to warunki, bo możliwości takich specjalnych nie było, żeby robić jakąś wielką stolarkę, prawda. I tak pojechałem koleś na festiwal do Świdnika na Słowacji i tam w muzeum kupiłem książkę o cerkwach, wydano w tym muzeum świdnickim i tam były rysunki, przekroje i to mnie zmobilizowało jak był przekrój cerkwy narysowany, z wymirami, to może spróbuję zrobić to. No i mieszkałem indziej jeszcze tu w Legnicy. No i zacząłem robić, no niestety pierwszy egzemplarz nie wyszedł, trzeba było szmarić. No ale nie załamał, próbowałem dalej. No a czym nie wyszło? Nie zgadzali się? No znaczy nie, to jest po prostu, ja zaczął robić to nie tak od razu Krakowa nie zbudowała, jak to się powiedzie, to trzeba było trochę popracować. No i później z tą książkę zrobiłem, mam tutaj tą lucerkę z Bardyjowa, ona w tym bardylewskich kupelach teraz stoi. I od tej cerkowki się zaczęło. Później się zacząłem tak jedna po drugiej, coraz lepsze szło, i wyszło do tego momentu, że wyszło ich ponad 50 w tej chwili zrobionych. No to tak, nie mało tych tak, do wystawy mam 36, a to reszta to jest po ludziach. Powiedzieliśmy, że ja nie handluję tym, ale w rodzinie porozdawałem. Każdemu z rodzeństwa musiałem zrobić po jednej. No, także poza... I każdemu inszu? Nie powtarzali się właśnie, Krampno, każdy przeważnie chcieli zrobić maty. No i tak ponad 50 sztuk tych na koncie mam. No. A to koncentrowaliście się na tych cerkołciach z Lemkołyny, tak? I też ze Słowakii stoi z czasty Słowacji, tak? Ze Słowacji mam zrobione dwie cerkołki, dwie albo trzy. No a reszta piwnicy już Petro i z Gosią jeździli potem po Lemkowyni, robili mi znimkę, mijali cerkwy. A to i miriali, bo miriali, to trzeba tak, który istnieje, to trzeba było miriaty, bo znacie, to nie jest sztuka machnąć tak od spamiaty, żeby nie było podobne do naturalnego, do prawdziwego obiektu. No i oni pomiriali, pofotografowali i tak mam zajęcia przez to wszystko roku. No. To maliście pomocniki. Mam, tak, i bardzo dużo mi pomogli, bo że jakby nie oni, to ja bym tu za dużo nie zrobił. Nie. No. A to niestety trzeba pojechać,
Треба посмотритися зблизька, зміряти, żeby mати to tu zachować różne proporcje i tak dalej. Żeby to było też autentyczne. Tak, żeby to było podobne do rzeczywistego obiektu. Nie? To ja wam zacytuję pana Teodora Kuziaka z Bortnoho, który pisał Ja go pamiętam. Pamiętacie? Trochę, no. To pan Fecio powiedział tak, jak one malowali cerkły, to tak dokładnie się każdy, wszystkie gonty okremo dokładnie się imieniania kolesy powiedzieli, to nie trzeba aż tak dokładnie, a on powiedział, maje byty kiłko było. No jest to, tak? No i właśnie dla niego było wszystko bardzo ważne, żeby to od daty idealnie, autentycznie, żeby było to te detali, żeby no ja pamiętam, bo on mi pisał pierwszy artykulik do naszego słowa z tej berlińskiej cerkwi. No, właśnie, już nie żyje. Tak, No. w 2010 roku. No. A powiedz to взагалі, jak wygląda rozpoczęcie того? Znaczy znamy, że na początku trzeba zrobić dobry wywid, sprawdzić, pomierяти wszystko, porobić zнимки, a potem jak trzeba to tak zrobić rysunek sobie. Rysunek. No, też mi Petro bardzo dużo pomaga z tym, bo on... Petro był na architekturze, wasz syn, tak? Konstruktor. Na konstruktor. No. Він bardzo dużo mi porobił rysunki, na podstawie tych rysunków mi się lepsze robić, nie? Bo wszystko mam dokładnie, ja biorę 1 do 1 z tego rysunku i leczę. A jak nie rysunku, no już trzeba kombinować, to trzeba sobie narysować samemu to tu cerkołku. Zachować do tych proporcji, tam też trzeba intuicji trochę swoje maty, nie? Żeby to jako tako, żeby nie zonaczyć to, że tak powiem. No. A jak robili wtedy kotry makiety, bo nelem cerkły ste robili, ale też chyży, czy dasz to robili ste w Seredyni, to wyposażenia? Owszem, możemy to wkażemy za chwileczku, tak. Ale to w chyżach rozumiem, że są elementy wyposażenia, tak? Właśnie nie. Bo po prostu zabrakło, nie wiem, czy siły, czy ochoty do zrobienia, ale trzeba było na kolej. Ale też może trzeba by było lepsze robić to te makiety, żeby lepsze było to żeby to wyposażenie chyży było takie wyraźne, nie? A tu było bardzo maleńkie, to nie znają, czy to byłoby akurat takie dla widza dodatnie, nie? To może to jest dumka na następny projekt, żeby zrobić. No ale jak większych makiet nie może robić tutaj, bo w tych warunkach domowych nie da się. Trzeba mieć po prostu już osobne pomieszczenie, jakiś warsztat, żebym ja zrobił taką cerkołku, to się na stole nie da tu zrobić. No tak, bo właśnie widzieliśmy pierwszy jeszcze wkażemy wasz taki mini warsztat tu w chyży. A powiedzcie mi, z czego to te makiety są zrobione, z jakich materiałów? Materiały są materiały tuni, to jest takie wszystko z odzysku jest. Seredyna, szkielet sam, ściny zrobione są ze sklejki. Gonty robione są z drona. To jest już najbliższa robota do wyprodukowania tych gonti było. Bo to chyba no jest takiego klocka, jakbyśmy zaczęli robotę, no to jest chyba około 8 czy 10 czynności trzeba wykonać, żeby taki goncik powstał. A to powiedzcie nam, jak to? Znaczy tak z ciekawości. No to tak, mamy klocek drona, ja idę do stolarza, bo tu nie mam takich maszyn, więc mi to na doszczeczkę poriżę. Ja już mam maszyny swoje mniejsze i w garażu, na balkonie. Robił detalno, robił listowki i później. A to też miliatę, to? Czy to ciężko czytasz na kincy już? Nie, to miliaty nie trzeba, to trzeba po prostu optycznie
Niektóre mam zrobione za szeroko, bo to na początku to różnie to bywało z tym, póki człowiek wprawo nie nabrał takiej tej rutyny, to Ale trzeba macie dobre oko. No właśnie, oko trzeba mieć, bo można zepsuć. No i tak powiadam, to 10 czynności trzeba było zrobić, żeby taki gończyk wyszedł. To jest tak żmudna robota i najwięcej czasu pochłania. A to ty bani cerkowny to z czego zrobiony? A bani są z drona. Z drona? Tak, z drona, stoczone. Profilowany jest na wisem kutiu, wisem tych połaci takich. Odklejone jest jeszcze, wyrównane z klejoczką czy czymś innym i pokryte blachą. Albo blachą, albo gontą, to zależy jaka cerkwa to mała na sobie. A to tu patynu jak robicie? To jest blacha, miedziana blacha. I ona naturalnie tak A to patyna jest naturalna, to ja patynę sam robiłem, tak. No. To było miedzianą blachą się bere, się traktuje jakimś kwasem, leży się na jakiś czas, ono dostaje tej patyny tak dużo, potem zdrapuje to patynę, mieszam jakimś nośnikom, czyli pokostem albo jakimś lakierem i się jest farba. To jest naturalne, bo autentyczne. Tak, autentyczne, bo nie próbowałem koleś z farby, nie podejdzie, nie trafi się w ten kolor. Nie jest tego efektu. Nie ma. No i to tak z Petro to malował tu akurat na tym. Bo to ta cerkoć jest z rychwałdu. Rychwałd. W sensie z owczar. Tak. Aż to jest najcięższe w zrobieniu takiej cerkoci? To ty gonty są najcięższe do zrobienia? Nie, niekoniecznie, tylko duże roboty wymagają. No, w końcu trzeba też detalno, jak się robi, no to trzeba, to jest trochę taka sztuczka, bo to bardzo drobne, to ty popereczkę trzeba porobić. No to jest takie może trudne. Także no wszystko... Że jak są takie precyzyjne rzeczy, to jest najcięższe, żeby takie precyzyjne... Zależy jaki materiał się ma, jeżeli się ma odpowiedni materiał, nie za miękki, żeby się nie łamał, no to uzbroi się człowiek w cierpliwość i jechać, no. A właśnie, bo my widzieli, tu możemy widzieć przy tej cerkowci trału, a widzieli, że macie też zrobione dereła, które są w koło cerką postawlene. To jest materiał, wy z tego sidła, że to jest materiał, który z Ameryki wam jak chodzi o liścia, tak? To z Ameryki, z Kanady. A to ta trawa to nie jest to sam materiał? To nie, to jest inne. Na przykład, jeśli wernujemy do derewa, to konary i pniak, no to z lica wszystko pochodzi. Jak chodzimy specjalnie albo za grzybami, no to jak jest wywernane derewo i to korzenie mają tam różne. Trzeba смотреть na to korzenie, z którego by się dało zrobić derewo. Ono tam jest w tą stronę skierowane do ziemi, a ja go obertam tak, że idę korzenie do góry, a pniak idę doliny. No i to już naprawdę wszystko ma te autentyczne. No, tak, tam na przykład sosna ma autentyczną koru sosnową też na sobie. To zaraz też wkażemy do kamery. Jest to jeszcze. A to tu trawę to z czego A to trawa to różne są sposoby. Ja kiedyś oglądał w tym w Bardyjowie takie cerkowkę w muzeum i tam trawę mał gościu też taką fajną, nie znam już co zrobione, ale takiego materiału tu w Polsce nie spotkał. A ja to robię mlynką od mięsa korok. Korok. Potem perysiłem to farbują i kleją modelarskie przed. A ogorodzenia one jest zderewiane, tak? Nie, to też różnie. Niektóre mają z prawdziwego kamienia, a to jest, to tworzy taką masę.
Bo powiem wam, że to tak wygląda, że ciężko jest zidentyfikować, jakie to są materiały. No tak, człowiek próbuje starać się, żeby jak to najbardziej naturalne było, nie? No tak, tak, no bo tak. ta postawić tak nie sztuka, klocka jako właśnie, to musi być trochę podobne do muru, prawdziwego muru. I kresty już te nam wysidłali jeszcze No kresty za to, kamerą, kresty jest nielehka robota, bo cud z drota zrobione. z drota lutowane i zgrywane. Ja nawet sobie zbudował maszynę taką do zgrywania drota. Niesamowite. Ale nie zawsze zdaję egzamin, bo nawet zrobić się chrest, już się prawie kończy ostatnie zgrycia spalić. Trzeba mać terpeliuiz do takiej pracy. Znaczy, to jest maszyna robiona amatorsko, ona nie ma wyliczeń żadnych, nie? A tam by trzeba było coś policzyć, bo nie każdy drit jest dritowy nierówny, jeżeli idzie o opór elektryczny i tak dalej, to trzeba, no ale perestały się na lutowanie i cięższe, ale pewniejsze. No. Że nie trzeba bude od nowa robić. Tak. I to te wszystkie wzory, wy te same to wzory chresta, jeżeli jest zdjęcie, na zdjęciu wyraźne, to próbuję robić autentycznie, tak jak tam jest. Nie da się wszystkie detali zrobić, bo za maleńkie to jest. Gdyby szło taki chrzest zrobić, to owszem, nie jest problemu, ale to już za małe i... To jakbyście mali większy warsztat i mogli robić większe makiety, to byście pełno... A to by było dużo dokładniejsze by było zrobione. Na przykład chrzest sam. No. Bo tutaj to nie, to... Nie jest takiej aż potrzeby, bo to i tak bardzo wygląda, że to są bardzo drobniczkie elementy. A powiedzcie mi, zdradźcie nam, kilka godzin wymaga tak męższe, bilsze pracia przy tworzeniu takiej makiety. No jeszcze pójdę od 150 do 200 godzin, bo kiedyś to nie znałem. Ludzie pytali, ja tak kurczę strzelałem tyle, ale w końcu zacząłem liczyć każdą godzinę, kurczę. No, bo muszę sobie, no trzeba jakąś prawdę powiedzieć trzeba ludziom, nie strzelać i tak. No i a jak ste szacowali pierwsze, że kilko, jak ste ludziom powiedzieli? Chciałam zdawało, że męższe? Że męższe, no. A potem do człowieka do teraz, do czasu, nie? No, a powiedzcie mi, czy máte, już ste nam w sumie powiedzieli pierwsze, że to ta cerkocia z Rychwałdu to jest jedna z waszych ulubionych, tak? Máte jeszcze jakieś takie makiety, które wyjątkowo máte albo do nich sentyment, albo da jaką historię? No nie jedno i tak, bo jest ich paru. Każda ma swoją historię, tak? No, tak, żeby jak posмотрimy tam na zestaw tu cały, to wam powiem, które mi się najbardziej podoba dalej, a mi się wszystko podobają. Jedna wasza chyża to jest ta, w której ste się rodzili. Tak. Za chwilkę jej wkażemy, a druga to chyża waszej mamy. To może ty opowiedzcie, jak ste do toho doszli, że to ste wam się powiało odtworzyć. Bo wy ste byli wyseleni, jak ste mali 6 roków. I nie za bardzo, nie szybko pamiętacie, to wasze niania. Ja mało co pamiętam, знаете. Ja przyjechał tu z zachodu na Lękiewszczynu, odwiedzić tamtą stronę w 66 roku, tam toho wieku. A wasza chyża jeszcze stojała wtedy. Ja zrobiłem, że na szczęście zrobiłem paru sobie znimok. No i później jak zrobiłem cerku, to z Bardyjowa, zrobiłem cerku z Krampnej i tknęło mnie, żeby kurczę zrobić jeszcze chatu. Zdjęcie jest, tato jeszcze dużo znają o tym. Porysował sobie i będę skombinować. No i dobrze, żebym zrobił to, że przyszła mi to ta dumka, bo teraz to by mi tato, nikt to by nie pitwał, jaka wielka ona była, co tam było w seredinie. Tak a nianio wszystko pamiętali? Pamiętali, nawet metry pamiętali, jak długo, bo to sami budowali. Sami tak, no był tam majster, ale przecież musieli być przecież, nie? No, tak, pomagać. Tak.
I to było dla was ciężkie zrobić taką chyżu, czy No nie, nie. leksze, bo to nie jest takich detalnych No, elementów jak... jest tam dużo takich tych, ja znam kruczki, ale ja mam, znaczy mam taką możliwe, tak naturalną możliwość, że wydumuję dużo sam. Macie wyobraźnię taką. I przychodzi mi samo, takie to pomysły przychodzą mi same jakoś. I to dziękować Bogu, że tak jest, bo jakby nie przychodzili pomysły, to nic bym nie zrobił. Nie, to Bóg wam dał wyjątkowy dar, żebyście po tym jeho dім, його шватиню odtwarzali. I zdaliście po całej Polsce, a w sumie Hołowni na południe Polski i na zachód Polski i zdaliście z wystawami, tak? Tam mapku i też wkażemy. Czy to, jak to było? Czy ktoś się o was dowiedział i was zaprosił, czy może sami ste się zgłaszali na to te wystawy? Pierwszą wystawę, taką prawdziwą, to ja mam w Szczecinie, w Zamku Książąt Pomorskich, tam na Chori. A to zorganizowało mi objednanie Ukraińców w Szczecinie, jak robili Dni Kultury Ukraińskiej. Aha. A to jak was naszli? A siostra tam mieszka w Szczecinie, ona w Zariadzie tym była i przyszła do Hołowu, żeby to zrobić tę wystawę. A czym gadacie, że to pierwsza prawdziwa, pierwsze ste maliny prawdziwe wystawy? Czy ste jakieś małe maciczki takie? Może maleńkie, które się już może i o nich nie pamiętam nawet. No. Bo o tych łekszych to pamiętacie i to sobie poznaczyli? No i to poznaczyłem, bo nie znam, czy bym do dneska pamiętał daty akurat, nie? No i to był Szczecin pierwszy, potem był w Gorzowie, w Poznaniu, w Szczerniawie, w Poznaniu drugi raz już w mieście, w tym... w Lublinie tak, w Muzeum Archidiecezjalnym, tam w Poznaniu elegancka wystawa była, tam to fajnie zrobili mi to. Potem był Lublin, Peremyśl, Bortne, Wrocław i z tych mniejszych miejsc to tyle. Dobry. No, i tutaj mają duże wystawy jeszcze koło Legnicy. Jak była, po Sosickie. No, to spotkanie pod Pitkyczerą. W Zamienicach, tam była wystawa, w Patocji druga wystawa, Wieczór Kultury Ukraińskiej. Tu w Legnicy mają w teatrze. I jak są to te wystawy, to na otwarciu wystawy wyście przysutni, tak? Tak. I jak ludzie reagują na wasze twory, besidują z wami na przykład w trakcie wystawy, podchodzą? O ja, duże, tak. Spokoju nie macie to no tu dneska ja się czuję na ludzi, a tam nie śpiaty człowiek jest czasami tak, że tryma. No, a dneska to ste w swoich czterech ścianach. A dneska tu w chacie to ja się tak nie boję. No nie, czego się boję. To znaczy, to stresu takiego nie. No tam publiczne miejsce, ludzie różne przychodzą, nie wiadomo kto da to szmary, jakie były zapytania, no i to tak różnie jest. A powiedzcie mi, swoją cerkwu z Krampnoj też ste otworzyli. To ona jest chyba z 5 razy robiona. Bo wszystkie z rodziny chcieli mati. Tam każdy chodził mati. Ta nasz to im na przykład nie znam, z Bortnoho czy... No, a z Bortnoho to mam. Z Bortnoho maty. To tu w tej chwili ona stoi jako muzeum. Bo są dwie, jedna jest grekokatolicka prawosławna to jest czynna. Tak. To jako muzyk to jest grekokatolicka. Ona jest grekokatolicka i już to zrobili, tak? A czy prawosławna? Bo tam wystawę mamy w tej cerkwi. Aha. No. I myślę sobie, no nie może, bo ty nie zrobiona. To ste wstygli zrobić? No, ale już po wystawie. Aha. Bośmy jeszcze pomierali jeszcze ostatniej chwili przed wyjazdem Elałą, ale szpiliśmy, Petro pomógł mi, pomieraliśmy i się zrobiło. A powiedzcie,
Czym dla Was osobiście jest to? No bo dualizm, że to było i to wypełnienia wilnego czasu, żeby człowiek coś robił, ale czy ma te poczucia takiej właśnie misji, że wdzięki Wam się sochranić ten obraz tych cerków, no nie znać jaki a są też Was cerkwy, które lem z oznymok stworzyli. No i to jest takie jak to temat ocalić od zapomnienia, jak to się powiada, nie? My cały czas to ta dumka siedzi tak w sobie maluje, że to trzeba było odnowić te chocki w takim maleńkim moduliku, nie? No. Przecież już nie odbudujemy ich tak. No tak, no tak. A powiedziałam jeszcze do Was pierwszy się Was źródłałam, czy robicie makiety i dla siebie, że trzymacie ich w sobie, czy robicie na zamówienie? Nie robicie na zamówienie. Nie robię, nie. Także nie można zamówić, ale to z przyczyny takiej, że to dużo czasu wymaga, a nie każdy to trud znajdzie. No. A powiedzcie, jakie macie jeszcze plany? Czy ja widziałam, że już ste tam zaczęli, jakie są następne cerkołci roboty, bo tam widziałam na stoli niedokończenu ricz, to co to jest robione teraz? To jest perunka. Ona ci wspomniana, Petro mi dał rysnąg i robił perunku, ale mam następną w planie hrab. To jest nasza gmina Krampna, to cerkwy neje. A z czego jej odtwarjacie? Na podstawie jedno zdjęcie jest tylko, jedna znimka. I muszę zrobić to jedną znimkę jakoś posiedzieć. A to jest naszli w knyżci, tak? W internecie jem naszą, jedną znimkę. A my sprawdzimy, znaczy może jeszcze tak gdzieś opołędę na jej. A jakby dach to mał, żeby z drugiej strony było widno, co je tam jest. A i możemy tu powiedzieć już do ludzi, że jakby dach to mał stare archiwalne znimki da jakiej cerkwi, której neje i ciężko o fotografię, to dumam, że można w dnešních czasach są warunki, że to można kserować i kserom je oddać. Ja oryginału nie muszę brać. Można zoskanować, nawet można do naszej redakcji, do info@radiolemko.pl peresłaty, to tu znimku, a my już do pana Michała przekażemy to skan. Bo najlepsze, żeby się właśnie jeszcze postarać właśnie, mam taką ambicję, żeby właśnie jak najwięcej robić tych, których nie je. Bo to które cudno, to jeszcze można pojechać i się w nich pomolić, tak, no. Ale tych, których nie je, no to naprawdę, tak mam ochotę robić ich właśnie. Żebym tylko materiału miał. Chociaż dwie znimki, to my już tu z Petrem odtworzymy wysokości i tak dalej, to się da zrobić, bo i taki znaje się na tym, znaje jak to się rysuje, żeby wyszli do tej proporcji ze znimku prawdziwej. Jeszcze dźwigania takie, bo może tu listy o skalu można dźwigać. Jak u skalu? Czy ma taką samą dla wszystkich cerką? To tak różnie, oscyluje tak, w granicy 31 do 30, 25, jakoś tak wychodzi. To, Także nie ma tej jednej stałej skali. Nie. Dla każdej sobie okremu ustalate. Czy to zainteresowania do takich rzeczy, no bo ste powiedzieli, że ste sobie same zabawkę robili, jak ste byli dzieckiem. Czy ktoś was tym zainteresował, ktoś was to chowczył, czy sami ste po prostu brali nożyk i próbowali? Sam. W niczym nikt to mi nie pomógł, bo... Niech to się ani nie znam na tym, żeby nie znam, ja po prostu nie szukał takich, bo ja wierzył w siebie, że ja muszę zrobić. Ja muszę to zrobić. No. Nie było żadnego pomocnika. To trzeba powiedzieć, że macie takie ambicje, że to chcecie zrobić, zadumacie sobie i to musi być zrobione. No, to i tak właśnie
Tak się narodziło to. Narodziło się ponad 50 No. kółko. Oj, Już se stratili rachubu, pewno, tak? że stracę. Ja za każdym razem muszę do papieru zagledać. Bo że zrobił taką ewidencję to wszystko dokładnie, żeby w końcu pamiętać, bo teraz student człowiek ma jeszcze pamiętać. Tak, ewidencję koniecznie. No. Zapisać sobie wszystko. I tiż to ty, który ste podarowali. Tak, wszystko mam zarejestrowane. Wszystko macie Gdzież to je. To No. dobry, to nie propadę w pamięci. Tak myślę. Bo znaczy, bo pan Fecio Kuziak, one malowali obrazy i one, jak się da komuś to się spodobało, a już Dalej? obiciał komusy, to potem robił kopiu i він już sam nie znał. Kiłko na przykład obraził, Hej. korczmy zrobili i oddali. A jak wam na przykład brakuje jakiegoś toho materiału, bo nie macie dostępnej, to próbujecie dać czym zastupity, czy jednak nie, że musi być to konkretne? Czy próbujecie, eksperymentujecie z innymi rzeczami? Materiał ma pan ten na dumcy dronu, tak? Na przykład drona, bo jakieś inne, tak jak ste powiedzieli, że to ty dareła, jak robicie z tego materiału, że z Ameryki wam przywozili, to jak na przykład toho nie macie, to hľadáte jakieś Nie ma, nie jest zastępczych materiałów, musi być drobno. Aha. Można było czasami jakiś kartonik wstawić, ani kartonik, ani plastik, w mnie miejsca nie ma. To wszystko musi być drewniane. No nie znаю. No tak, jak cerkwy byli drewniane, to i tu no musi właśnie, być no to gwoździki oczywiście tu nie stosuję, bo nie trzeba, nie da się nawet, bo to za tankieliczy są, a to wszystko klejone. No i ale powiedziałem, ani plastik, ani papier, ani jakiś inny poza drobną materiał tu w rachubę nie wchodzić. Tylko blacha i drobno. A murowane cerkły też ste robili, Mam, czy nie? biliczna jest zrobiona, no i Legnicka. A tam ste robili z czego masu? Na tym murowanych, to jest jeszcze drobno i malowane. To też drobno. Drobno i malowane. To ja dumałam, że jak murowane, to może dać za jakiej masy ste robili. Można byłoby, ale to bez sensu jest, bo nikt to nie będzie i tak widział tam. Aha. No tak. No. Że to jest akurat mur na pił prawdziwy, załóżmy, nie? A powiedzcie, a jest, czy przypominacie sobie taką cerką, taką makietu, która najwięcej wam kłopotu sprawiła, w sensie była najcięższa do zrobienia? Dużo ciężka była do zrobienia ulucz. Ona jest bardzo, ma skomplikowaną konstrukcję dość. No. Wy ste robili nie lemkiewskie cerkły, ale też właśnie bojkiewskie, tam widzieliśmy Od Krynicy do Rosolina. Rosolin to jest tam w Bieszczadach już. Tworylny Rosolin to Bieszczady. A tutaj na Pinicz bardziej to już nie mam. Jest tam, nie. I do Bieszczad. I to ty cerką ci się mocno różnili między sobą. Tak, jak robię wystawy, to staram się robić i rejonami. Od Krynicy do Seredy Lemkiewszczyny i wschód. I do tego jest na przykład organizatory wystawy robią na przykład taką mapu, żeby było wskazane, czy wy robicie Ja taką? mam mapę taką swoją. Matę tak. taką. Aha. I łożycie ze sobą na wystawę. Wożę na wystawę. To Irenka, moja dońka zrobiła mi tą mapę. Jak tam w geodezji pracuje, tam się pobawiła trochę tym. To wam dzieci pomagają mocno Trochę tak. w waszym zainteresowaniu. Syn robi konstrukcji, rozrysowuje. No tak, no pomagają. I fajnie było jeździć razem, nie? No, na tą wystawę, ale teraz to już... Łam się nie chce, to ciężko łożycie, to byście nam właśnie powiedzieli pierwsze, że... Знаєте, szybko z wiką, czy jakoś Cięższe idę. Ale dobry jeszcze robicie to ty makiety, to no to robię, bo ja powiadam, no знаєте, co tu robicie na tej emeryturze, od wikna to tamto i tak dużo chodzę od wikna do wikna, ale i to jak mam dość chodzenia, to świdam.
Robiłem was, koleś człowiek był młodszy, to po nocach, do późnej nocy jem A te z oczami już A, już to człowiek już tak trzeba nie wyjdzie. 4,5, czy trzeba już ubierać. Aha. No ale powiadam, jak jakieś odprężenie to jest dla mnie to robota. Zawsze tak było. Siłem, to jem kurczę, tak jak się idę na ryby z wędką, tak sobie tutaj. To jest dla was relaks. Tak, no. Relaks, jeżeli to jest relaks, to znaczy, że można robić, nie? Tak. Bo jakby to muczyło, to by człowiek nie dał rady zrobić. To by się nie brał za tak. Nie brałby się pewnie, że... To dobry, najważniejsze, że to wam przynosi przyjemność. No i może jakiś to pożytek z tego bude. Na pewno. Na pewno. No, знаєте, bo żeby my, małej, tu w Polsce, tak jak na Słowacji mają muzea, które są takie stałe muzea, że one jest prawdopodobnie, to już nie propadł nikogo, nie? Że było istnowaty. To ja bym to wszystko do takiego muzeum oddał. No ale w tej chwili nie znam, czy jest takie muzeum, nie ma. Powiedzcie, jak wy to rychtujecie na wystawy, bo wy to powiedzieli, że to jest ciężka robota z tym pakowaniem, z przewożeniem, to jest najbardziej skomplikowane. Czy mieliście takie przypadki, że właśnie wam się dasz to popsuło w transporcie? Nie. Tak się dobry zabezpieczyli. To kartony są tak porobione, że one mają tu przy podłoży mają takie zabezpieczenia, że one się nie perechyli. No to jest samo im robił. Tu mam sklep taki z lodówkami, to te kartony z tych lodówek robię i robiłem ekstra skrzynki do pakowania tych cyrkowych. To jest, jak to powiem, samowystarczalny, bo szybko... No prawie, że nie. Ale jak się człowiek sam dopilnuje, to zna, no to znaje, jak to zrobić, jak zapakować, no i dlatego najbardziej wolę jechać swoim autem zawieźć, jak dawać komuś, tak. Chyba, że jecham z nim razem. I ma te oko na to. Mam oko, no. Na przykład to ta cerkiew pochodzi z Kotany. To jest około Krampna niedaleko. Ona mi się, tu jako młody mi się bardzo podoba. Jedna z tych, które lubię. W tej chwili to teren koło cerkwi jest troszkę taki, po prostu zbortaczony, że tak powiem. Bo jakiś tam entuzjasta listny, czy ktoś, nie pamiętam jego profesji, powybierał chresty z cmentarii, pozlikał tutaj wszystko i tu zrobił taki taką nekropolię jakby, czy wkoło tej cerkwi. Wygląda to strasznie. I myślę sobie, jak już to jak to poszany zrobił, że uratował chresty, a powiedz mi, kto tam kurczy pod spodu, pod tą chrestą, co się stało z tym, nie? I tu nakłali te chresty, także nie placu, nie żadnych procesji, tam już się nie zrobić, bo nie ma jak, bo wsiadę chrestami zawalone. To jest cerkiew z Krampna, moja, gdzie ja chrzczony był. A to takie już poza tematem, tu jest fragment rukała? Fragment rukała, bluzka mojej mamy. Ona, już też tu na zachodzie już poderła się. Ja w ostatniej chwili też mi udało, żeby wziąć ten fragment chodzki uratować. Tam drugi już był poderty. A to mama same wyszyła? Tak, mama sama, tak. I muszę sobie zaberł to chodzkich. Ale to bardzo cinne, bo to widno już właśnie wzory jak byli. Tutaj to cerkiew z Bortnoho. To ta cerkiew grekokatolicka, która teraz jest tak. Tam wystawu małe. A to ta cerkiew na Hori, to taka jasna taka tu. To ta? Nie, to ta obik. To? Tak, a to jest Wola Cyklińska, jej nie jest. Aha. To też koło Krampnej, z mojej gminy. A których cerkiew już nie? Których ste robili z oznymok? Lipna, to jest cerkwi nie ma.
A to znymkę z knyżok ste brali, tak? Z kniżok. To inne ma. A tamta jest odkal? To tak? Tak. To jest tworylne. Tak, tam to, no powiedziałem, to żydziwskie, to inne ma. Kotra żydівське? Żydziwskie, to tak. To To jest żydівське. A co tam? I to ci już z toho znymka. A trafiało się tak, że ludzie na przykład wam takie znymki przywozyli, dawali wam znymki stare, czy nie? Czy wszystko z publikacji? Z publikacji, gdzie ja sam ich tam, no tutaj kniżki się pokupowało, tutaj dużo je. No i tak przeważnie to z kniżok. To żydівське, котрої іще не є церкви? O, to zaraz będziemy jechać. Świrzowa, to i nie je. Zendernowa, nie je. To jest Stadysza, nie je. Spalena. Krampna jest. To jest Beres, to moje żinko seło. To Krasna, to koło Krosna, nie ma tej cerkwi. To jest Zdynia. Ale Żdyńska cerkwa jest. Tak, jest. To jest Czertyzny, Poworownik, Kas, to jest najstarsza cerkwa na Lękowyni. To jest Czertyz. To Czertyzny, a to Czertyz koło Sanoka. No. A to що то за план там мати зроблений? To? To план вашого To села? moje seło. І ви сте самі Так, зробили? Так. А то на підставі якихось A картографічних nie планів? trafiło mi się, że brata syn mi desyć zdobył koleś przy okazji mapę sytuacyjną wysokościowej, gdzie były na tym poziomnicy narysowane. I to I było na osnowie na osnowie toho. tej mapy to jest zrobione. Także tutaj to chory wszystko nie są takie fikcyjne, tylko wszystko jest... Każdy горбочок має своє місце. z warstwic jest brane i... І хишки ті ж тут так якби тоуди? Troszkę tego nie mniejsze, większe, ale nie są wszystkie jeszcze i w pewnym momencie troszkę za wielkie im zrobić, trzeba było pomniejszać i zrobić większe ich i jakoś jak się przerwało, tak nie było się do niego, do toho wernąć. Знаєте, to najgorsze to przerwać robotę i potem ciężko wernąć do niej. Але знаєте, то забудування то все ще могло зміняти, але гори Ale то hory się nie zmieniają, Hory się no, nie Rika zmieniają. się też nie zmieni, no. А там та Гуцульська. A, Huculska, tak, А, так, так, фактично. To ta mać, tak? tak. To jeszcze tak. I to chaty, bo koleś mam na dumce, kurczę, zrobić zaprosku sicz. Już byłem daleko, zaawansowany z robotą, desy sosy mi tekło po tym, kurczę. I sobie do kimś Plansza była erytował? taka nie było to ani trymaty, ani stoi. I dajesz. А то та капличка, ви сте повідали, откаль то та капличка? Крампні. В Крампні, то Так. з вашого села. На ті знімчі. W seli Ogardy, tam ste mieszkali, tak? W Tam, Ogarda. tam nas wychлекli w 47 roku do toho sela i do Gniezka tam. To jest niedaleko jeszcze- Strzelec Tak, Krajeński. 10 kilometrów. No. I to tu kapliczkę mu zrobili na pamiątku brata, który nam zaginął. A to łyste robili z kim? Sam. Same ste robili. To? Sam. To kapliczkę. Tam to tylko postument tam bracia szwagrowie zrobili, a to wszystko robiłem sam. A to tu I to figurę Matery Bożej, to... Wasz brat to tu cerkwu nam poświęcił. A A to to trzeba- Matka Boża to dziś jest zrobione przez księdza prawosławnego z Zgorzelca. I tu jest napisane, nie znam czy... Ikona napisana przez księdza Marka Bonifajciuka. No. Projekt i wykonanie Michał Warchił. Tak. Cerkiew grekokatolicka w Lichnicy. Dobry. O, no i tu możemy wskazać warsztat wasz. Що то tu macie? Tu są już gontyki, że Tak. są w trakcie No robienia. właśnie. Посмотрimy na to tę gontykę. A to ta Taką- igła, to ta strykałka, to do czego To to? klej tam To matę? klej. Do kleju. Klej. Mhm.
A tu rychtujete jaką cerką? Co to za To cerką? będzie perunka. Perunka, a besidowaliście No. pierwsze, tak, faktycznie. I tu widzę, że kres jest chyba tu już primocowany, він się tu ma je Він є закритий, бо я tu maluwał, Aha. żeby той Не фактури побрати. заржавленої не зіпсути, бо ще не дочиститься потім. Bo to też jest pokryte taką prawdziwą rdzą. Tak? No. Wszystko autentyczne, tak jak ma być. To tam też taka zarżawlona jest, to jest prawdziwa rdza. Tak. To jesteście sugerowali tym, jak jest stan teper, tak? No, bo zresztą takie wszystkie kresy, jak tam na przykład żendarnowi na ścianie zawieszone są wszystko zarżawlone. No tak. To i na cerku tak samo było. Треба тут двигнути. От ще стігати. Повалу видно тепер. O. Jak się nazywa to hołowne pomieszczenia? Jak to? Izba. Izba? Izba, mi się zdaje, że izba. Може куната. A to było komórka, pokoik. No. Tu stoi pecje. To nie komórka, tylko komora. Komora. Komora, nie? No. Пець. Видно. Pec. Tu siny, tak? Siny. Wychodziło się na strych. На стріх там. Tutaj Покажете stoją. ту драбинку. О, видно. Na pit w nas Na pit. kazali, nie znam czy w was Tu też. to było na podzi wszystko Aha. już. Tu stoяł Wszystkie młyniec. sino, to... No. Ну, я стояв. Tu był taki schowanek na produkty, to tak На їдло? na igło. Na zerno? Nie, nie. Czy na... Nie. Przed Niemcą. No, przed Niemcą. No. Żeby nie zabrali. Dalej. I tu mamy stajnię. Tam mam, ja drugą zrobioną mam, tam detalno jest, bo tam żołowuję porobił i drabiny, także po jednej stronie korowów, po drugiej koni. I tu świni też jeszcze tam ale były miejsce swoje. A to jest koleśnia. Nie, proszę, to jest todoła. Aha. No. Tu się zwoziło zerno. A tu już koleśnia. W zimie stoяł wis, a w licie sani. A де łyste spali, jak ste byli I ditłaką? tu było, pamiętam, było jedno łóżko, potem była to ta karuzela. A kuchnia to, gdzie była? tu, To właśnie to. tu. To ta karuzela, jak ona się nazywała, co się nitkę nazywało, to takie wielkie było. Od podłogi do poławy sięgało to. O, ja nie pamiętam. Ojejku, ja też zabył. Pamiętam, jak my się wozili jak na karuzeli. A co to było, krosne jakieś? Nie. To krosne były jeszcze inne, a tu jakoś nitkę nakruczali na tym. To było takie dość wielkie, musiałbym kogoś zapytać, bo ja nie bardzo pamiętam to. A łaskiłko dity było, bo łyste pierwsze nam powiedali. Osmero. I studnia była w tym miejscu, gdzie ste to zrobili, była, tak? Tak. Tu zachoritka łyżu. Mama pełno w zachoritki była tu i jabłonka stojała tam. I strychu ste mali sołomą krytu, tak? Sołomą. Nasza była sołomą, tamte gontu. А як сте робили ту хвишку, тут модель, то з чого то та солома є? Trawę stezia To ta sołoma jest z ogard. З Z czego? ogard? Tak. W sensie 100... Nie, piszę ją raz do lisa na ryby i trafię na taką kubką rosło to, takie wysokie. To kurczę, myślę sobie, jaka fajna trawa, takie to nickie źbła ma, jest eleganckie, kurczę. I chodzę jak po tym liście, już piźnicy i szeroko, już liście zmienią na je to, nie widno. Nie Wow, to ma te oko łyżu kryte. I szybko do tych modeli. No ja zawsze mam to, że widzę do czego by się to przydało. To mam. I Macie zmysł takiego konstruktora. I to mi pomaga bardzo dużo, bo tak to bym się kurczę, bym się potrafił.
A niania, jak wam opowiadali o tych, że opowiadali, jak oni ją stawlali, jak budowali? O nie, tak trochę żałuję, że ja tak mało się ich na ten temat nazwiduwał, kurczę, no. A resztę zrobię. No to kolesi było tak, że jak to się stawlało chyżu, to i inni ludzie w seli pomagali. Oczywiście, tak, to było takie... Siatkę budowany dla jednego. Kołchoz był, kurczę, na tamte czasy. Bo ja czułam taki, no to może kus taki zabobony, ale byli takie zwyki, że zachla się chyżu postawiło, to się stawlało w sztyrioch kutach, Tak. w uhłach się stawlało kamieni i na przykład jak i się lyszało prosforu na nic. Tak. Jak na drugi dzień to ta prosfora było, nic jej nie ziło, to znaczy, że to było dobre miejsce pod budową. No. To ste czuli Tak, takie? tak. I A że to- się kłało dekotry tam jakieś zila, że na szczęście, Ale żeby... to z kniżek, Tak? tak. Ale to nie czuli też, żeby ktoś się takie robił z rodziny. Na żywo to mi nikt nie opowiedział, to, ale z kniżek jem to czytam. Gdzie? To ta druga nie ma wyposażenia, tak? Nie ma i to się nawet też dawno nie ma. Aha. I to jest chyża waszej mamy. Mama, I też z oznymki ste to robili, tak? Różnanka, tak. Do pani Olchy mam dźwidania, do żeny. Ja nie Powiedzcie, jak się mieszka w takiej chyży, do tylko światy jest na policzkach. Jak to z takim murzem, który ile siedzieć i tam sztosy sobie No, twory. to nie jest tak lekko. Nie lekko? Nie. Ciężkie życia z artystą, prawda? No, więc sobie swoje robię, nie, ale zawsze za sobą lecieć, nie? Tak Ale- jak wydyte pełno kurzy, pełno wszystko, no bo tam musi drobno, no. Tak, zrobię szybko. Ale ma zajęcia mi to nie Jest przeszkadza. czym porok do raty. Ale to chodź spokojnie. Jak się mu zajmę swoją robotą, ja żartuję. Tak, ale ma swoje zajęcia i no, żeby robił. No, można tak powiedzieć, nie? No tak, to no. jest to ważne, żeby człowiek miał zajęcia. A jeszcze chciałam widać na pewno z te takie hordy z tego, że mąż i po łystałach jeździ i właśnie Tak, takie jasnym czasem. i łyznym, to ma te... To i w Lublinie była, tak i w Przemyślu, i no duże. To fajnie. Chodź, bo Marty, kurde, by tu wystawił w Krynicy w tym w Muzeum Nikifora, ale to, tam jest jedna taka ładna sala w tym muzeum, taka jasna, że a to eksponaty potrzebują dobrego światła, żeby ich widno było to te detali. Bo tak, to wszystko się traci. To już fajnie, bo miały być te wystawów w Muzeum Nikifora, no to w Lemka, w Słowo, nie? To też jest w swoim miejscu. Tak, w swoim No. miejscu. No. Dumam, że następnym razem będziemy się widzieli w Krynici. Daj Boże, żeby się powało. Mamy nadzieję, że pojedę się zorganizować taką wystawę w Muzeum Nikifora. Może się doczeka. Daj Boże, żebyśmy razem się tam strytyli i pojechali do Krynici. Dziękuję Kraśni za gostynu. Dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego, mocnego zdrowyczka. Bardzo było miło Was hostyty. Dziękujemy. Dziękuję.